Penerimaan peserta didik baru PPDB ring warsa 2018 kapatutang mangda transparan. Malarapan antuk punika jagi nenten wenten malih prakara sakadi ring PPDB warsa sadurungnyane. Ketua Komisi Informasi Provinsi Bali Gede Agus Astapa maosang, pamargin penerimaan peserta didik baru PPDB majanten patut tinas kawentenanipun, mawinan nenten wenten malih prakara sakadi ring warsa sadurungnyane. Agus Astapa maosang, akeh pikobet sane sering kapanggihin rikalaning PPDB pamekas ring transparansi. Sapunapi pamargin PPDB ring sekolah sane karuruh, wiadin PPDB sane kamargiang mangda nenten lempas saking geguat sane wenten. Anggannyane ngaptiang mangda nenten wenten parindikan sane kasilibang. Sekolah wiadin angga sane mapaiketan mangda nguningayang indik wiwilan sane ngawinang sisiaipun katrima wiadin nenten katrima ring sekolah. Masalah yang selalu muncul, di antaranya mungkin transparansi terkait dengan bagaimana penerimaan siswa baru itu di sekolah tersebut. Ada yang kadang-kadang di luar zonasi dan di luar ketentuan. Namun demikian, sesungguhnya adalah bagaimana proses itu bisa diberikan secara transparan, kemudian secara terbuka. Orang tua murid biasanya akan sangat welcome, sangat senang apabila mendapat informasi yang baik. Jangan lagi ada yang ditutupi. Kalau misalnya si A bisa diterima di sekolah ini, si B bisa diterima di sekolah ini, tapi si C ternyata tidak bisa. Itu yang selalu menjadi masalah setiap tahun kita lakukan evaluasi dari Komisi Informasi Bali. Agus Astapa ngawewehin PPDB ring warsane puniki kaaptiang mangda taler nenten ngamocolang sekolah swasta saha nenten wenten malih sisia titipan pejabat. Yening wenten malih titipan sane nenten anut ring geguat, krama prasida nguningayang parindikan punika. Pinaka Ketua Komisi Informasi Bali, anggannyane masemaya jagi nyelehin satunggal laporan sane ngranjing. Anggara Tanah, Bali TV.